Ya, oke guys, seperti biasa, hari ini aku mau kasih susu buat si Jalu, baby otenku, yang kurang-kurang. 過年， Nah, sebelum si Jalu aku 過年哈。 Di sini aku mau bersihin kandang si Jalu. 無來𠊎兜搞到咧。 Jalu itu udah mau kayak gini. 𠊎兜係無搞到咧，kawan。𠊎兜係立正去啊。𠊎兜係立正去啦。Eh, aku ada songkar, kamu mau nyanyi nggak? Apa itu? Ada songkar aku. Apa songkar? Itu songkar itu untuk nyanyi itu ada di bag. Mana? Di bag putih itu, coba tengok. Mana situ? Bag putih, bag putih, yang kantong putih itu. Ah. Bisa lah. Mau ada dua handphone baru bisa. Nanti aku nyanyi kau tengok ya. Tunggu aku masak ayam dulu. Ini kah? Ah, iya. Ah, itu. Macam mana pakai? Kamu tidak paham, eh? Ya, tidak pernah saya pakai ini. Tidak pernah, tidak pernah kah? Kamu punya handphone buat ini? Oke, saya. Ah? Kasih kau. Hancur, aku kasih kau, tak aku. Ah, susu dah. Ada tak? Tidak. Ah. Masa tak ada? Eh, salah tusuk. Ada? Ini macam mana tu dah? Ada lagu tidak? Ada, ada, ada. Oh. Saya mau karaoke dulu. Apa? Ini sudah setting kah ini? Bisa setting kan? Tunggu, tunggu. Ada? Ah, cakap ah. Halo. Halo. Halo, halo. Eh, bising. Ah. Halo. Tes, tes. Atur, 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 volume, volume, atur. Halo. Tes, tes. Satu, dua, satu, dua. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Oh, dapat connect dekat speaker boleh ni kan? Ya. Kamu tidak tahu kah aku ada barang itu? Mana saya tahu? Itu aku dari Miri, Miri. Ayam itu kamu nyuci-nyuci itu potong-potong digoreng deh. Karaoke ini nanti. Ayam itu potong-potong digoreng kok. Nanti lah, masak dulu. 𠊎前兩日就食了，哎，𠊎煮到𠊎都無食啊，幾多食。 Hello, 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 hello. Nah, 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 santai-santai煮，哎，無亂个kan。 Hello. 看電視兩個煞叫樣。 Cari itu karaoke punya kan? Iya. Oh, Sony. Iya. Sony. Baik. Sony. Apa? Cari karaoke punya kan? Karaoke lah, carilah, nyanyi. YouTube lah, masuk YouTube. Masuk YouTube. Ayam itu digoreng dulu. Direbus apa di rumah? Direbus, digoreng lah. Mau digoreng kan? Potong. Ini potong ini. Ini terlalu besar. Bagi dua. Bagi tiga lah. 𠊎這坐來笑，𠊎這𠊎人個人个叫，叫麼个啊？𠊎個人，今日年初一了，曉得年初二了，後日年初三了，買嘴又無了。過年才3日來个玩，過後就無買嘴了啊。白目咧。你做人你來你看，看到你點點，係啊，麼个生事你都無。啊，做人都無惹出事情來，毋做得。該佢叫你乜搭笑，佢叫佢叫佢，來本來叫等佢叫。啊，你有啥小生事乜搞啊佢？哈，問佢做麼个？麼人都有啊，佢敢來本來叫啊，你看佢。啊，笑啥都笑啊，搞啥都搞。佢才有痛苦，又仰會叫？係咪痛苦？你敢毋知个？啊？恭喜發財，師傅！哎，恭喜發財！像朝晨該隻電子鼓啊，見到，哇，佢把𠊎想愛共佢拗咯。你別恁𠊎，𠊎共你拗啊！𠊎無睡目，𠊎無煮菜食飯。毋真。𠊎做个bumbu。𠊎愛煮仰个啊，ayam asam kecap啊。Ayam kecap pedas，𠊎做ayam kecap pedas啊。Ayam kecap pedas，有辣个哦。Ayam kecap pedas，有辣有甜有。你該暗樣食啊，𠊎三代無無買啊，𠊎乜切好來。該𠊎煮𠊎敢無分你看。𠊎煮菜𠊎都無分人看，該啥个，所以你講煮菜分人看，𠊎切蔥頭分你看算有咯。啊。恭喜師傅，恭喜！毛毛啊，佢會落水啊，燒慢啊，佢會落水。自家做隻男子人都愛有些kawan，毋會樣樣毋曉。像𠊎做隻男子人，樣樣𠊎都有些。有參差啊。他不也馬來西亞火花人樣打得有都這樣。你看𠊎headset係个啊？Enak, masak. Enak. 會菜脯脯就記得拿切切啊，毋好，毋好食。𠊎煮个菜係冷个啦，毋係來切。會水這東西，無電啦。𠊎煮个菜有沒有模式咧？𠊎頭家咧有四隻妹啊，好啊。一隻20歲，一隻22歲，一隻18歲，一隻16歲，四隻妹啊，全部有架車。全部有架車哦。佢兜做麼个頭路？讀書个讀書，開沙龍个開沙龍，吂有交老公啊？差不多佢兜在轉車車个啊，小心出去咯。Makanya咧，𠊎毋曉養分有啥款，因為十分多壞人啊。Mecak來啫無？Sekarang jadi bujang哥。Bujang哥會當个呐？做bujang哥毋會當个，𠊎試過。Emang bujang哥當个呐？𠊎試食無難，你知無？啊？Emang做bujang哥當个？啊？人啊，這忒多幫波啊，這驚死啊！𠊎同你講，人這忒多幫波啊，這驚老啊！像𠊎無有買有幫波个人啊，這也係𠊎過後生啊，因為𠊎真啊，這𠊎骨頭水毋會得恁出啊。你看𠊎坐到幫波个人，面臭啊，老啊，忒多出啊！啊，apalagi你日日幫到暗个人，該兩下你想愛腰骨咯。啊，𠊎吂食過腰骨痛啊。Masak sendiri, tidur sendiri. Masak sendiri. 𠊎啊，你𠊎煮四五餐人食个菜啊，kawan，你都毋知个。𠊎家食𠊎煮很多个，懂沒？啊，講話這話。𠊎雞肉个姊妹那個網友多謝，𠊎先食點bumbu啊。那個阿明說的，𠊎先切落來。完个未？Enak jadi sih, Bu. 夠番婆。阿媽無看衰𠊎，無夠番婆，kawan，該今日有啲啊。人家嘛無看衰人，花都無半日風是啊。你記得，kawan。今日你好好啊，曉做咁事啊，得。啊，人生个東西敢毋知得。 Bos. Apa? Sudah kah, Bos? Sudah nih. Ayam apa potong ah? Potong belah, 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 belah. Satu biji bagi dua, bagi tiga. Tuh, bagi dua, bagi tiga tuh digoreng tuh. Digoreng dulu, baru asam pedas, baru asam kecap. Baru kecap pedas. Dulu nyanyi nggak pernah pergi gereja GKKB. Dulu nyi pernah. 𠊎 orang Kristen eh, tapi 𠊎 orang Kristen eh. 𠊎 anak Tuhan eh. 馮高時恁好啊，你上去哇，上去唱歌哇，該係damai哇。Tempat ibadah itu, tempat ibadah itu adalah tempat kedamaian, ketenangan hati kamu. Apa yang kamu buat, memohon dan bertobat kepada Yang Maha Kuasa. Jangan kamu yang buat tidak bermohon. Itulah kita. Gereja itu分人家信心，上去唱歌啊，歡喜啊，berdoa kan, kan berdoa. Kemarin講麼東西？Kemarin麼个？Kemarin你信，kemarin講信觀音師傅。𠊎麼个𠊎都信啊，阿使佢好呀。𠊎無，𠊎同你講了，𠊎 tidak menghina, semua tu sama. Yang penting itu orangnya, ya. Yang penting itu orangnya, tahu nggak? Ah. 麼个都信，較舊个東西，你信佢幾多久啊？你都係毋信佢？哪使講教無个，教無个會恁多人信，麼个教都有个東西啊？差kawan。你會回教啊，你會奉教啊，你會拜神啊，你會天主啊，該都semua都有个東西啊，跟人家拜啊。啊？啊，會用無个，故所以做人了無破壞，了無，了無，了無。過生過生人呢，佢信麼个佢生死，係無啊？又講佢無，佢無个。毋做得。你敢講人無，人講也無，你都會覺得啊，對，仰般搞啦？啊，毋做得。大家理性，相信。事實了，這東西了，𠊎同你講了，舊个東西了，你敢去行了，敢相信佢了，敢尊重了，該都喊做memperbaiki diri kamu。Kenapa會有教？Memperbaiki diri dan sifat supaya你menghargai sesama manusia. Itulah kamu jangan membuat. Apa yang kamu buat itu bisa berdosa. 啊，故所以佢會有教係樣了，人無教就死哇。麼个都敢做啊？用這教來ajar你兜，supaya你兜毋敢做錯。啊。 Hello, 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 hello. Supaya你兜毋敢做錯。無時你兜敢來做錯，貪人兜來改改个。Kalau有教佢來控制，你兜人敢毋敢？人係最難揹个話，𠊎跟你講，人家，比較用个野獸个咧，最難揹个話。人个，人个表老佢个咧，最難揹，真人話。特別佢人有心，該動物該無心，人有心係特別巴拉話。所以佢會痛人啦，樣人啦。啊？出雞肉，做菜。出雞肉你係滴一路啦，你係要切个，因為切我原來，哎喲。哎喲啦，那是做，那有沒有？Kecap pedas啦。Ya雞咧，个滷一浸呢，滷一浸呢泡啊，哈。你係無泡熟，泡半生熟。泡半生熟。你無泡忒熟，佢忒熟佢硬硬，泡半生熟，佢个佢那那乜翕啊佢咧，該長到一本本乜好，你翕啊佢个肉熟熟了，也你佢毋會恁硬。有啲老人也曉食个，後生人也毋會个嚼啊食到樣啊啦。啊，煮菜。𠊎教你有啥煮菜啊？也嘛，自家今晡日，自家做隻例子，人家樣樣會曉啊，自家你講。莫講要煮食个，你該該啊哈。𠊎做隻例子，毋係幾百个曉个啦。啊，該𠊎煮之前𠊎無分人啥看啊。𠊎問路𠊎無人看啊，講。叫上你話，叫你莫煮菜，叫莫煮菜分人家看，你講。你這下話，𠊎煮菜分你看。係無呢？𠊎無有啊。啊，𠊎講你聽，老闆煮啊，生意有煮出來了啊，各位。啊。啊，蒜米乜切好了，該bumbu切好了。啊，這雞肉切好了，這擺水佢分成啊。啊，東西也強哦，這個吃的東西也強，也強哦。該放點醬咩啦，佢个雞，該泡，泡佢半生熟。啊。無食毋曉，你看後背佢出頭個硬去嘗試佢啊。這個男子人啊，這愛曉煮食。搞到飯泡曉煮食，該飯泡送轉去飯間咩？若妹子飯搣好來，飯搞好來，到尾佢會曉煮食。該切你阿姆个教育啊。係無啦？你做阿姆生若妹子，你清楚教佢煮啦。阿妹，煮啊得，看阿姆煮啊得菜。啊，妹切啲小條子，咪幾擺。𠊎毋係講人錯就講壞話啦。𠊎看你使有想無啊？啊，像我妹，教佢學煮菜。啊，時到該生日，佢會教你老公有細人啊，會曉煮生飯，曉煮生開菜出來啊。啊，樣樣曉。哎，教到老公用𠊎這把布啊，教到愛煮菜掉，人家喊我，人家講，人家你做人个紙破車後尾啊，煮菜吧。然後做人个紙破，用紙穿台啊。哎，煮一碗飯，煮一碗菜都煮毋到來分你食，你又分你教老公，係無啦？Apalagi把到愛叫个，樣你叫个轉人啊，係人咩亂个那家？你笑𠊎男子人啊？還沒講空个啦。笑𠊎男子人啊。你毋會想𠊎男仔人，你毋會个男仔人啊，你樣樣个都樣个啦。啊？Garam. Garam. 你个我朋友煮食个咧，𠊎無騙。我哪有講？但是往擺𠊎教个這鳥，莫再用鳥，再該時就包打臉，再面對短褲啊，這還無洗，時間就會變短短个咯，夠力這个人。也嘛就自家想个真啊，教到真正後悔，無騙你。短褲啊，這你敢留到夠短个洗啊？你想啊，仰會翻破人，你教个當會再。𠊎看你啊，有一道強啊，比𠊎啊。哼，你阿媽乾燥腰核乾燥好啊，慢燥腰核咧，慢燥个手也會開啊，人講。手也會開啊，一道人講个。啊？𠊎做人手也會幾擺開，啊？你啊，𠊎啊，你啊，馬來西亞你啊，你啊。𠊎想𠊎吂講過啊，你啊，會恁苦啊，𠊎試著啊。啊？佮你養有啊？Tapi該時毋思想个咯，但佢無分自家看啊，該毋思想咯。上班會毋思想，毋好anggap我啊。係啊。哇，菜葉，菜葉也夠緊啊啦，欸。新年快樂，新年快樂，新年紅包拿來了呀喂！新年快樂又恁好，𠊎來到啊裡做。新年就係恁歡喜，認識一隻阿妹子，佢面恁靚，佢人又恁神氣。姐姐，你是有吃飯嗎？ 啊？ 你有吃飯嗎？ 不吃飯。 啊，你吃飯嗎？吃飽嗎？ 吃飽了，我吃飽了，我趕回家了。 我今天看你帶的衣服的很好看。 謝謝。 啊，頭家个妹，頭家个妹，主要是。紅包拿來，紅包耶，紅包拿來，紅包了呀喂。啊？有好笑。笑笑个講。你哪裡？沒有。回家。 沒有啊。 哦，小心。 我的衣服留在那邊，沒有，有耶。 哦，小心一點啊。來，講緊你啊。弟弟們。 問你講買東西？Masak apa? Masak ayam, masak ayam kecap pedas. Masak ayam kecap pedas. 這妹，滿春个，這妹出去了，哇，該佢講个係，妹該被切弄落來啊。哦，pandai kamu masak kok. Apa pandai? 你有嗎？啊？東西pandai。你有嗎？ 啊？ Ada ni. Jangan kamu takut. Tidak minum. Jangan, tidak, tidak. Sakit aku minum. Nah. Ayo, hati-hati lah. 你婆無轉kampung啊無？ Macam ni okey ah? Apa? OK，這無飯食，kalau你愛煮ayam asam 仰个啊？Pedas kecap ada? Ya, buat. Kamu buat masak sekali ya? Tidak, terlalu banyak nanti dia tidak tahu. Ya, membazir baru. Ini udah nih. Nanti tambah sikit. Tambah empat ketul lah. Empat ketul lah. Ini sikit-sikit ni. Itu tadi mau semua. Ya. Boleh habis tidak? Banyak. Kamu mana? Pulang lagi? Balik kah? Belum. Belum? Hah? Belum. Kamu mana? Bukan. Banyak kira ni, cukup dah ni. Kita siap makan nanti. Mereka makan? Tak tahu. Eh, air dia ni. Mana kalau dia berapa? Makan dekat luar. 哎呀，下午。 Nasi tak ada, masak sayur. Nasi tinggal sedikit lah. Itu tidak ada bau basi itu taruh saja. Buang. Buang. Buang, buang. 不tanya-tanya。知道在後面嗎？ Masak apa itu? Masak itu ah. Kecap pedas ah. Masak aja kecap pedas. Saya kecap pedas. Saus tiram. Kecap. Kecap ini apa? Ini kecap. Kecap bekal. Oh. Itu pakai itu, pakai kecap itu. Nah, ini kan? Ni, ni, yang dalam. Ni, ah. Ini kecap. Ini. Oh, ini. Sebelahnya. Ah. Oh, ini kecap. Ah, ya. Campur dengan itu sikit. Ya, campur dengan itu. Welcome to Mobile Legends. Untuk seseorang yang aku cintai. Makan boleh. Makan boleh. 啊，來找你看个菜啊，哈？來看啊。啊。有看到kawan？啊。啊。有看到，有看到，這樣个菜。啊。這樣還有煮，你才看个菜。這樣。這樣，咁咯。沒事。 Apa? Aduh, gila, aduh. Tadi aku tidak tahu itu orang. Ini sebentar lagi selesai. Gelap tadi. 喊到ayam kecap pedas, ayam kecap manis, ayam kecap asam, ayam kecap saus tiram. Dah. Sampai ke mana? Nah, selesai. Nah,𠊎養分你食飯啦，𠊎雞肉啊，煮个啦。 雞肉啊？ 啊？Mantap. Mantap kan? Iyalah, coba makanlah. OK. Selesai. 煮食。哎，毋會煮你就真。煮食个最貴个像係，炒。Nih, wangi. Inilah masakannya saya. Silakan makan. Nah, sana, coba. Bos pulang. Bos pulang, nasi itu masih bagus kah? Masak lagi itu. Masak lagi. Ini tidak bagus lagi ya. Betul. Buang lah. Hah? Masak ayam. Siapa masak? Ayah. Tuhan, oh. Masak ayam kecap pedas. Tuh. Oke lah, gimana bae kawan? Dadah. Makan lo.